Hola amigos, ¿cómo están? Mi nombre es Andrea Gabriela y este es otro de mis videos. La verdad es que estoy muy contenta por tenerte otra vez más en mi canal. Si eres nueva o nuevo por el canal, te invito a que te suscribas, pichándole un botoncito que dice suscribirse y activar las notificaciones para cada vez que yo suba un nuevo video e integrarte a esta nueva familia que tanto queremos. Y bueno amigos, ya casi somos 20 suscriptores, así que estoy muy feliz por eso. Pero bueno amigos, total, ese tema pues... está bien, pero este tema vamos a olvidarlo y comencemos con este video. Este video va a consistir en enseñarles 8 slime, porque uno tiene 5, así que 8 serán. Porque, amigos, si quieren la segunda parte, tengo más slime, pero sí, no tengo muchos, pero si hacemos este video más largo, con más slime, pues va a ser muy largo y se van a aburrir mucho. Así que ahorita vamos a hacer solamente 8. Y si quieren la segunda parte, este video tiene que llegar a 10 likes. O si no, tienen que decírmelo en los comentarios. 5 comentarios con decirme quiero la segunda parte de este video. Y lo haré, si no, 10 likes. Y bueno amigos, sin más que decir, comencemos. Bueno amigos, ahorita yo voy a comenzar con un foamy moldeable. Es foamy moldeable amigos. Véanlo. Véanlo, gócenlo. No les voy a decir, así que ustedes me tienen que decir en los comentarios, amigos, en que hayan visto este otro foamy en otro video que he hecho y cómo se llama el video que he hecho. Véanlo. Y está muy divertido, así que bueno amigos, vamos. O sea, las manos se me manchan, miren, porque yo le pongo mucha agua para activarlo así. Y bueno amigos, vamos con el segundo slime. Este sí es el slime, véanlo. Es rojito más fuerte. Así que amigos, en los comentarios también díganme cuál les gusta más. Si este es foamy más, es slime más delgadito, véanlo. Va súper delgadito. O este que es así como súper relajante. Yo la verdad escogería este. Pero ese también está muy divertido. Pero díganme en los comentarios, amigos, véanlo. Este o este. Ay, Dios mío. ¿Cuál de los dos? Bueno, están muy padres, pero yo elegiría este porque es muy, como que muy suavecito. Así sería yo decirlo. Y bueno amigos, ya le iba a poner así. Bueno amigos, vamos con el segundo, el tercero. Es este tanquecito de gas. La verdad a mí me llamó mucho la atención, solamente para mis Barbies, porque es un tanquecito de gas, veanlo. Y lo escogí verde, así que pues si se me daña el slime o así, pues no importa, porque pues solamente lo quería para mis Barbies. Veanlo, este es como cristalino, pero verde. Ven. Oh my god, no vieron. Qué padre se ve, vean. Se ve súper divertido. Así que bueno amigos, vamos con el último, que son 5 amigos. Así que bueno, vamos. Bueno, aquí tengo esta, miren, que es de florecita, que es de una flor, tiene muchísimos brillitos. Yo soy una obsesión por las brillas. Ok, creo que me emocionó demasiado. Vean esto, amigos, de los colores. Bye. Goodbye. Miren, no se quiere ir. Goodbye. Vean, aquí se cae. Bueno, aquí está. Listo, ya se cayó. Bueno, vamos a azul, morado, rojo, verde y naranja. Voy a empezar con el naranja. Oh my god, esto sí es cristalino. Véanlo. Véanlo. Gócenlo. Véanlo. Ay, Dios mío. Me encanta, amigos. Es naranjita. Pero bueno, ay, Dios mío. Vamos con el número 2. Ay, no lo quiero agarrar. Bueno, va a ser el verde. Aquí, vean los brillos. Espérate, que me tiembla la mano. Me encanta. A ver, esto es otra vez más. Esto creo que está más genial. Es más... Ay, vean mi cara. Se ve 2 veces. Así que, amigos, es como que súper cristalino. Me encanta. Pero bueno, vamos con el
Número 3, que es el rojo, rojito. Ay, Dios mío, no lo puedo sacar, amigo. No, que vean los brillos. Ay, me encanta cómo me ve. Ay, Dios mío, bueno, me encanta cómo me vive. Vean cómo me veo. No, vean. Chachan. Se ve súper raro, ¿vieron? Sí, así como si estuviera en cámara lenta, pero me encanta. Me fascina observarla en cámara. Bueno, amigos, total. Vamos con el moradito. Vean los brillitos. Vean qué padre. Y por último, amigos, el azul. Veanlo. Yo no lo quería sacar porque vean qué cristalino está. Bueno. Si quieren la segunda parte, díganme en los comentarios. Y amigos, díganme cuál fue su favorito. Si este o este. Y bueno, amigos, sin más que decir, pues me despido, amigos. Y esto ha sido todo por el video de hoy. Espero que les haya encantado. No olviden suscribirse, activar las notificaciones para cada vez que yo suba un video. Y nos vemos pronto. Bye.